batuk, pilek, lo bisa minum ini guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan selamat beraktivitas di Sabtu pagi ini. Dimana di video ini kita mau ngajak ngobrol-ngobrol aja guys. Jadi gue ini lagi kurang sehat, jadi harus jaga aktivitas dengan baik. Contohnya kayak masker ini, gue kan semalam batuk sama bersin-bersin. Jadi kalau pakai masker ini takutnya kalau lagi tidur gue kan tidur kadang bareng sama nenek, tidur bareng sama adek. Jadi takutnya pas gue bersin itu virusnya itu menempel ke bantal atau ke apa ya. Dijaga-jaga aja. Sekarang juga walaupun di dapur tetap pakai masker walaupun gak ada orang, tapi tetap jaga ini ke peralatan rumah. Nah di sini gue mau ngasih tahu obat yang menurut gue ini ya manjur. Jadi obat yang gue pakai kalau gue sakit itu obat apa gitu ya. Ini bahannya dari obat yang gue minum itu alami guys. Jadi ini dari tumbuhan kunyit sama temulawak yang sudah diparut nih. Ini tadi jadi kemarin gua kerja jadi nggak sempat beli. Ini dapat minta guys dari tetangga. Nah ini adalah kunyit yang diparut dicampur temulawak sama sedikit garam. Nah guys, ini kalau mau ini caranya kita sendok dulu, minimal 1 sendok teh makan kita masukin gelas guys. Ini masih kurang, 1 sendok makan kita masukin gelas. Terus karena ini belum dikasih garam ya, kita kasih dulu garamnya sedikit aja guys. Nih guys, ya segini juga cukup lah. Kita langsung masukin aja. Nah kalau udah gini tinggal seduh aja guys. Aduh. Nah segini udah kita aduk rata. Gue juga ini ya jadi khasiat kunyit sama temulawak ini gue belum baca begitu detail. Yang gue tahu dan yang gue alamin dan yang gue rasain, setiap gue sakit, masuk angin, batuk, pilek, sampai sakit ke dada, ya gue minumnya ini. Alhamdulillah kalau rutin, misalkan kita sakit nih, hari ini sakit, terus gue minum ini minimal 2 hari secara rutin, 3 kali sehari. Nah itu 3 hari ketiganya udah baik kan guys. Nah di sini aduk aja. Biasanya gua kalau beli kunyit mentah terus gua bersihin dulu, gua parut dulu. Di sini nggak langsung diminum amdadaknya guys. Jadi harus disaring dulu gitu. Tapi karena di sini udah bubuk kering, jadi bisa langsung diminum juga nggak apa-apa. Alhamdulillah nih dikasih rezeki penyakit batuk. Ini gua guys gara-garanya ngerokok guys. Jadi buat kalian yang suka ngerokok boleh-boleh aja, tapi harus dijaga, jangan terlalu boros, jaga kesehatan. Kasihan kan kalau udah sakit, kasihan orang tua kalian atau saudara terdekat. Ini ada apa guys? Aduh, nah semut guys. Oke guys, aduh, gue langsung minum aja guys.
Kuat nggak nih minumnya nih? Nih guys, ngebetnya. Wih, panas bener. Kita nunggu adem dulu guys. Oke, sebelum sebelum gua sambil nunggu ini adem, jadi sini gua mau ngasih apa ya? Ya intinya cerita-cerita aja lah, ngobrol sedikit. Oh iya, gua mau cerita tentang ini aja, kaos. Jadi kaos ini gua buat kemarin pas hari raya Idul Fitri. Gua bikin dua item, yang satu big family, Mapani, yaitu nenek gua. Karena tadinya gua guys beli kaos polos itu 15 biji, jadi mau bikin grup WhatsApp. Berhubung grupnya pada bubar, nggak aktif, ya udah gua sablon baju kaos big family keluarga sama inilah big family Subi MD 89. Jadi artinya Subis MD 89 itu guys, kang foto, jadi tukang foto kampung di hajatan kecil lah. Jadi artinya ini Subi MD 89 ini gue menyimpulkan melesat lebih cepat daripada 86 guys. Jadi lebih cepat melesat daripada pesawat. Jadi gue itu setiap ada yang manggil, gue langsung nggak pakai mikir, nggak pakai apa, langsung melesat aja ke sana. Jadi terkadang karena buru-buru, gue juga kerjaan gue banyak yang gagal guys, jadi nggak sesuai target. Oke guys, jadi kalau ada sesuatu yang itu jangan buru-buru guys, harus slow. Oke guys, ini belum ini nih guys, masih panas guys, soalnya harusnya di sedinya pakai air hangat, tapi gue pakai air termos panas. Lupa. Ini gue juga nih semalam dikerokin guys, nih videonya. Oke guys, jadi sekarang udah mulai anget, bisa langsung kita minum. Aduk dulu guys. Duh, ini gue lemes banget deh, tapi gue paksain untuk bikin konten karena menurut gue aktivitas ini bermanfaat lah untuk ya semacam obat ini. Siapa tahu ada yang belum tahu. Jadi kalau sakit dada, paru-paru, batuk, pilek, lo bisa minum ini guys. Ya, caranya tiga tadi. Jadi kunyit, temulawak diparut. Kalau misalkan marutnya dadakan, bisa lu saring dulu biar enak aja diminumnya. Kasih garam dikit guys, pakai air hangat. Nih guys, langsung minum aja guys. Bismillahirrahmanirrahim. Pahit banget guys. Jadi pahit antara kunyit itu bukan pahit ya. Ini yang pahit temulawak. Kunyit itu gurih-gurih gimana gitu. Karena ada garamnya mungkin. Oke guys, habisin guys biar cepat sembuh. Alah. Betulnya ini harusnya rutin ya, soalnya gua kerja pagi, berangkat pagi subuh, pulang malam, jadi nggak ada istirahatnya guys. Jadi di rumah ini gua cuma numpang tidur, pulang tidur, bangun subuh, berangkat dari motor, duduk ke sana, nyampe sana duduk lagi, nyampe masuk jam 8, keluar jam 5. Nah keluar itu langsung pulang guys. Jadi kerjaan duduk, di motor pulangnya duduk lagi, nyampe rumah duduk lagi, gini bikin konten ya. Jadi harus ini, harus jaga-jaga, harus pintar-pintar jaga kesehatan. Gue juga yang cocok itu bukan hanya air kunyit ini, tapi sama obat misagrip juga.
Buat cocok ini guys, Mixagrip. Bukan hanya Mixagrip guys, tapi gua juga minum vitamin ini biar kesehatan dan stamina gua nggak drop. Soalnya kalau nggak kayak gini gua udah ini apa ya, karena kecapean. Gue itu orangnya sensitif, pak, nggak bisa kena angin dikit langsung masuk angin. Gue juga mandinya malam terus, di kisaran jam 9 ke atas. Jadi kalau menurut dokter sih itu sangat berbahaya guys, nggak boleh. Tapi kalau nggak mandi gimana ya, kan kita habis kerja, keringetan, bau, tidur juga nggak enak. Oke guys, mungkin segitu aja untuk pagi hari ini. Semoga channel ini bermanfaat dan bisa menghibur kita semua. Jangan lupa subscribe, like, dan komen agar channel ini makin berkembang dengan baik dan gua bisa bikin konten yang lebih keren lagi. Mungkin cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.